Kediler neden her zaman bu kadar güzel kokar? Cevaba geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kediler doğuştan gelen temizlik tutkuları sayesinde mis gibi kokarlar. Günlerinin büyük bir kısmını kendilerini yalayarak geçirirler ve dilleri, tüylerindeki tozu, kiri ve ölü tüyleri temizlemek için özel bir tarak gibi çalışır. Derilerindeki doğal yağlar ise tüylerini sağlıklı ve parlak tutarken hafif bir temizlik kokusu yayar. Ayrıca kedilerin kokusuz mama yemesi ve tuvaletlerini düzenli bir şekilde örtmeleri de bu temizlik sırlarının bir parçasıdır. İşte bu yüzden kediler her zaman bu kadar güzel kokar.